Биектеу! Эй, жақшы мұстерік! Камило, бізге тағы бір қосы керек. Қазір болад! Луиза, пианинаны жоғары шығару керек. Қазір әже, абайласыңдар! Оғымның рәсімін мінсіз өту керек, бірақ ештеңе дайын емес. Қазір әді, қарашымнаған гүлдерді шұрып жатсы, гүлдерді құртасы! Біреу гүл туралы айтты ма? Осы модың қажеті жоқ. Рахмет. Қасы жақ. Осы сені қаяқ қорадылып. Ар бер жүгіре бермеш, бәріне соғылып кедергі боласың. Негізі, Иза, мұны көмектесу деп атайды. Сосын, соғылып жүрген мен емес, сен.